Alena tau malebbita panitia meminta kepada saya menjelaskan sedikit keutamaan ilmu, menuntut ilmu. Perlu usampaikan makkoe. Makkeda iyatu Nabitta pura memettoi millau doang mangolo okko Puang Allah Ta'ala. Mangillauwi Nabitta. E Puang, aja namalampe umuru'na ummakku. Ndak usah terlalu panjang. Makanya dalam hadis itu, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Jadi, iyatu umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Magai nillauwi Nabitta de namalampe umuru'na, de napada umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka dapi 1500 taung umuru'na. Iyako madosai, berarti 1500 taung ettana madosa. Tapi umma'na Nabitta, namo mancaji paboto, namo mancaji tau betta, de to nadapi 100 tau betta. Jadi pammase iyaro, nillauwi aja na nametta. Satu. Yang kedua, pangillauanna tu iya Nabitta. E Puang, iyaro umuru'na ummakku cinampa'e, usahakangngi talettoi kelebihan ri sisie sininna amala napigau'e tapalleppi-leppirengnga. Makanya, de tu gaga Sabur, Injil, Taurat, hanya Al-Quran yang dibaca bisa sampai 10 kali lipat pahalanya. Bahkan 150, bahkan sampai 200 setiap satu huruf. De nibaca, yangkalingami bawang, manessa lolongengngi appalang. De nibaca, de niyangkalinga, yakkatennimi bawang akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, itu 2000 hasanah. De nibaca korangnge, laikarawami bawang. Siapa yang menyentuh Al-Quran, kata Nabi, maka Allah memberikan ganjaran pahala sebanyak 2000 hasanah. Majami ko to diyakkatenni korangnge de dibaca. Barakkani. Inilah diminta oleh Nabi. Tapi tennia iyaro pokok. Ini yang pokok. Pangillauanna Nabitta. E Puang, terbatas umuru'na, tapi pahalanya aja lalo na terbatas. Kegana yaseng. Iyanatu ampai tauwe, kullu nafsin za'iqatul maut. Di situ pakai kalimat nafs. Sebab biasa tau panritae bingung. Biasa tau panritae rioloro bingung. Aga je bedana ruh, aga bedana akkalengnge, aga bedana nappase'e, aga bedana jiwae, aga bedana rahasiae, aga bedana atie. Apa perbedaan dari semua itu? Magi nengka kalbu, engka nafsu, engka watakkale, engka ruh. Aga bedana iyaro? Ternyata, iya kokkui aya'e nabahas tau panritae, kullu nafs, setiap jiwa. Di situ al-maut. Jadi agae mate? Watakkalewe hanya media. Yang meninggal itu adalah nafs. Iyaniro engka batasanna, tapi ruh tidak ada. Nah, iyanatu ampai yako mate tauwe, berarti jiwanya. Makanya idi makkedaki tutup usia, tennia tutup amal. Nah, ini penting. Bedakan ya. Jadi, yako tutup usia berarti usianya yang terbatas, jiwanya yang sudah selesai, tapi amal tidak berhenti. Magapi napaja amalae tama, kenri gangka. Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Lettu pikkama lino, nappa wedding stop. Jadi, buku catatan amal atau buku rekening amal, de natattutu ko mate tauwe, tabbukka matteru, gangka kama lino. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, maupai tauwe narekko masijai mate. Ini hadis. Magai, leppangi dosana, jalan terus kebaikannya. Aga kaitanna sibawa nanae mattuttue paddissengeng? Anak yang belajar agama, yako engka wija-wijatta mattuntu paddissengeng agama, kita idi nassabari tau matoanna, maka itu sudah menjadi syafaat untuk kita. Ingerang itu. Makkeda itu Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan yang ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Iyako engka anak makkunraita dua atau tellu, napassempajammo, maka de nagessai api neraka indo ambo'na. Engka sahabat mette, "Maga ko ciddi ya Rasulullah? Pak ciddi nia." Makkeda Nabitta, "Namo ciddi. Yang penting dia tidak makan makanan haram dan juga rajin beribadah." Tania aro anak aroane, anak makkunrai. Jadi iyatu anak makkunrai mancaji syafaat, anak aroane depa, imunri piya. Ya, ko engka anakta makkunrai, alhamdulillah, syukuruki. Nasaba yang penting passempajang. Pekko carana nanae supaya deni tanaiki matu marejji pasessa pakkutana lokki di tomatoae, masukkan ke madrasah. Iyanatu ampai bau-bau. Iya nengka anakta patama ko sikola agama, patama ko pesantren, patamai okko sikola Ara'e, magai. Manyameng pertanggungjawabatta matu. Made nasempajang anak, gurunna tu purani ubawa lokko rokko. Apa kiro? Kan tugasna pembinana. Iya kokkui bola tugasta. Setelah di madrasah, tugasna pembinana. Serahkangi memang. Makkeda cia apa je tama pesantren, Ustaz? Cia tama sadia. Iya ko cia tama tabawai. Tapasselo koro, laono jolo. Abbanni moko tellumpenni. Iya kokkoni laleng pesantrengnge, illau donni. Eh, Puang, engkero wija-wijakku meloka kasi mite madeceng. Talengngi acenningeng ri lalenna atinna naulle monroi tuntui paddissengeng agamamu. Serahkangi lokko Puang Allah Ta'ala. Aja nasappa, aga si anu, si aja. Serahkangi, iya ko engkai rewe, dena marigaga. Okko matu esso ri monri, karena tappewa. Purani atu patama, Puang, alena to mi atu madde. Selesai urusatta to. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka anak-anak cia massempajang, barasa ije. Anak-anak nadapi umuruna 10 taung, babbai. Makkeda mani baba, yang penting pura mo baba. Kan matu ko esso ri monri. Mani massempajang. Makkedai, "Nde nasuro ka indokku." Yopo ko pura nisuro, kada pura natu suro ko. Tapi iyako deni baba, nasa dena baba ka nasuro bamma. Jadi tababamui namo cicemmi. Sempajanna tababbarengngi. Aja takkeda maneng ka anak-anak tuli maggemmi. Tania baba itu, tania itu. Aga sempajanna tababbareng. Enak sempajanno he. Aja takkeda, aja tuli monro manontong. Anontonganna mi tababbareng iya tu. Oke, sisala tu. Jaji isuro ko decengnge, nappai babba cedde, aja moni ladde. Pa engka matotu onronna ibabba nana. Bitina, napalaba agama. Dena wedding, tapi jangan memukul dengan emosi. Pukullah dengan doa. Paddongeng, iyanatu ampai tau panritata, biasa ko maggalecce nabaca Alhakumut Takasur nappa Inna A'taina. Maderri tellungesso de nameteddeng. Tuli marang. Itu pesenna gurutta. Alhakumut Takasur, bacangi salawa, nappa ipessa, nibaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nappa ibaca Alhakumut Takasur, nappa ipessa, nappa iputa cedde. Nappa ipessa sini baca Inna A'taina, nappa to millau doang, nappa ilappessa. Iya namelo si makuttu iya tu mapeddi siar. Itu napake gurutta. Jadi ini penting. Saya pernah dapat satu hadis dalam kitab Sunan Ad-Darimi. Itu menjelaskan beberapa kaidah sebenarnya dilakukan oleh Nabi. Ternyata ukiro monro paddongeng-paddongeng ini. Termasuk sitongenna makega tu, Pak, agaga ko ri laleng. Ilmu itu luar biasa. Makanya ro anakta usahakangi natuntu paddissengeng agama. Magai, iya mitu tarennungeng. Modala'ta ko tu. Mate matu, iya tu nanae magguru, iya tu nanae napake paddissengenna pasti tuli massolo tamoki. Mengalir terus pahalanya. Makanya tau maupa iya tu engkai wijanna. De wakkeda macilakai tau degai wijanna, makkeda ma tau maupa engkai wijanna. Iyapi degaga wijanna, sappaki anana tapassikolai, tabantui pakkapala'e massikola, magai. Iyako madosa tu anana'e dega tanggung jawabta, tapi iyako madecengi narenrengi matu tama suruga. Nah, makanya pakkapala koramanna tasappa, taongkosoki setiap bulan. Maga mani de najelloki matu ko suri monri makkeda alena mongkosoki wettukku makkapala paccura toka tama suruga. Maka gampang. Iyatu ampai lalengnge lao suruga maka sagena, Pak. Maka sagena. Paccara meto mi atu menda ripacipiri lalengnge tama suruga. Maka sagena lalengnge tama suruga, maka je lomo. Engka lalo narampe Nabitta, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, maka Nabitta, naraka tutui pintunna. Tamamo pagatai ko tatutui pintunna naraka. Dena. Itu ampai ko pura massempajang imangnge nabaca itu, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Nappa nabaca, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus. Magi dibaca iyaro? Nasaba sininna kekurangangnge ri lalenna ibadah, paringngerang okko maneng itu lo passukkuna. Iya, engka maneng tu dasarna. Maega sapa doang, Pak, Bu, tapi de napatama maneng tau panrita koro, napitte mi kega paling makanja. Anu, apa engka tu? De engka maneng ko kame lengka je. Yang penting melo moki magguruiwi. Melo moki mamalkangi. Engka. Ada saya itu. Nabitta. Engka tana maka kaddo, wettunna di Perang Khandaq. Nakeani sahabat iyaro tanae gundukan tana maka kaddo. De namelo reppa. Makkedai Nabitta, bacakan basmalah tiga kali. Bismillaiwi akkatellu, nappa mucampa iyatu tanae. Nappa mukea. Nabacai bismillah sahabat akkatellu, langsung buru iyaro tanaero. Aga maknana? Iya ko engka anana liwe keddona, engka ati cia mattuju, ikarawai ulunna nanae nappai bismillah akkatellu. Termasuk namo tana, tanae lagi tennia makkedae. Tanami he. Itulah yang dipakai ulama. Itu ada hadisnya. Termasuk lakkaitta ko makeddoi. Bismillah aga ibaca. Ah, iyami tu mawatang. Apa iyaro bismillah mega-ega 24, kato makkeda 27. Mega-ega rupanna tu bismillah. Dena sidding. Jadi biasa iyami simpel iyalah bismillahirrahmanirrahim. Ah, iya maneng miro. Padahal tidak semua. Meki matinro bismillah. To? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Mai, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Tapala maneng mero? Hah? De. Ha, ke paddissengi ya, Bu. Iya ko to moto, ko to melo massempajang penni atau massempajang subuh. Liuki to, pole ko tinrota, motoki, aja ta langsung salai onronge, tudangi jolo konro tinrota. Nappa giling mitai keluargata. Lakkaittagi, langsung baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Gilingi mitai anakta, tabacai, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Sebenarnya ini doa ibaca akkapitu narekko mangaribi, akkapitu narekko subuh. Doa ini. Tapi de nokkoro bawang onronna ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka dia menitip diri keluarganya dan dirinya dengan hartanya kepada Allah. Jadi, iya kongka lakkai maderri kedo sala, iya moti bacang. Apa iya tu biasa, Pak, Bu, sandala mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Tajagai laloi lakkai tapa. Mega tu pangalakkai. Makkotoro sibalikanna, mega to pangabaine. Pa iyatu nengka pangalakkai, engka tona pangabaine. Iyanatu ampai nappagguruangeng Nabitta baca doa ini, "Bismillahi ala nafsi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, upasanrei aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku lokko ridi, Puang. Nah, iyanatu nakkeda tau panritae, onrong menitip harta diri dan keluarga paling aman okko Puang Allah Ta'ala. Jaji ero Puang Allah Ta'ala nasuromi sarahkangi lokko naiya, naiya murusukakko. Tapi pekko cara sarahkangi, mesti ipodangi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahi ala nafsi." Eh Puangnge, aleku he. Wa mali, eh Puang, waramparakku he. Wa ahli, keluargaku, wija-wijakku Puangnge. Okkomi tu idi lao pangolo. Alena pammurusukangngi, iyatu ampai tau panritae na purana nabaca, iyatu de najampangi, goncing motoro'na aganna ko mai de najampangi. Nasaba de na Puang Allah Ta'ala monro titipi. Demi nacocok to mabbua sewa tongeng. Narekko de namakanja keyakinangnge. Iya ko sitengnga-tengnga mi naseng meka mitai. Ini penting. Tapahang ya, bedakan itu. Makanya, iyatu ketakwaangnge bertingkat. Padami wettu nengka iya corona itu bertingkat itu. Engka tau naseng degaga iyatu makko. Engka to makkeda engka, tapi hati-hati menggunakan, dia menggunakan masker. Engka to bingung, issa kada engka gaji degaga. Nah, ini. Makanya sebenarnya kehidupan begitu. Jadi, polokkomi tu, tapi upasangi, de tu gaga lasa lette, ndak ada. Penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Jadi, de tu gaga lasa lette narekko tania jin bawai. Ya ku iya tu lasae melo mallaleng de. Tapi jinlah yang memindahkan. Yaitu ampai narekko doa tolak penyakit, itu adalah doa tolak jin. Makkitu sitongenna. Nah, iyatu ampai, Bu, Pak, parelluki matika. Makkeda iyatu ampai ko meki matinro engka paddoangeng, meloki manre engka paddoangeng, nasaba dari situ kadang masuk penyakit. Meloki minung engka paddoangeng. Tapi engka tu makanja ladde, aga, jenne. Saya punya ilmu ini dengan wudu, Pak. Polekko gurutta. Makanya Bilal itu tidak pernah lepas dari wudu. Iya narusak jenne'na, majjenne si. Dan setiap pura majjenne, massempajang sunna jenne i dua rakaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Eh Bilal, aga mujama-jama, manengka wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga?" Makkedai Bilal, "Nangka muajje, deje, nangka muajje ya Rasul." Nakkeda Nabitta, "De, saya mendengarkan bunyi sandalmu di dalam surga. Pasti engka amalan khusus." Nasappa Bilal, iyaro napau. "Iya, ya Rasulullah, ya ko rusak jenne'ku langsung majjenne pemeng, dan setiap selesai berwudu, massempajang sunna jenne ka dua rakaat." Tappa makkedai Nabitta, "Oh, tama memang ko suruga." Itu. Jadi, engko ketemu le pannennungengngi se suruga iya. Tapi marejjing-rejjing iya. Rejjing-rejjing, apa talaten pataui. Iya ko ki masigi wedding sa, tapi iya ko ki pasae. Itu. Iya marejjing-rejjing iya, jama-jama. Makanya di tau pensiun ena, de na talo makkantoro, purani mangabdi, masigi mani tonrong, tapannennungenni. Ya, narusak si jenne, tak jenne siki. Kemudian, kepaddissengeng, saya akan kasih ke anak-anak juga. Sadia. Iyaro gurutta, biasa tak napaseng. Makkeda iyatu jenne enak malaika. Iyatu jenne malaika. Iyatu ampai ko melo icemme tauwe, isuroi majjenne, nasaba wedding engka jing okko tu wae supaya de natama ko watakkalena. Maka disuruh berwudu sebelum mandi. Sebelum berhubungan te isuruh pi majjenne supaya jin tidak mengganggu pada saat berhubungan. Sebelum manre, isuruhki majjenne supaya jin tidak masuk di dalam makanan. Jadi, Iya ko melo ite jokka, lao magguru paddisseng agama, ajjenneko, magai, supaya engkau tidak diganggu jin pada saat belajar. Tapi engka barakka'na jenne e leang. Nasaba okkomiro. Itu Jenderal Sudirman, hera Balanda. Makkeda pekko carana ya jenderal e, dena nallaleng, malasa itandu matteru, itandu bani okko pasukanna. Tapi iya ko massu i pole markasna, lo mammusu, dena kena iruntu. Padahal iya ko engka laporan makkeda engkani tu massu iya nola, itajeng okko Balanda ko lalengnge, dena kena iruntu. Maka tidak ada sejarahnya Jenderal Sudirman itu dihadang. Itanai ma Balanda makkutana, "Aga mupake?" Aga naseng Jenderal Sudirman, "Semua satu pasukanku dengan saya tidak pernah lepas dari wudu." Lau pasikennai sibawa haddese, makkedai Nabitta, "Berwudulah kalian sebelum ke masjid." Nappa ita sejarah, degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh dihadang oleh Yahudi. Padahal engka mallala sampai 3 jam pole bolana nappa lettu masigi. Dega sejarahna lai hadang okko Yahudie Nasaranie narekko laoi massempajang iruntu ko laleng, tidak pernah. Tasampai gare sejarahna. Engka ga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang kemudian dihadang? Tidak ada. Padahal jokka subuh lao massempajang subuh. Tapi tidak ada. Magai? Ternyata okki jenne. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu jenne'e salau polokko tau majae ateka. Iyatu ampai ko meki tama pasai, suroi majjenne. Tapi engka lebih makanja. Kega? Upake ya, Pak. Tapi alhamdulillah jadi. Mudah-mudahan ini hanya keberkahan wudu. Kega? Iya ko engka kampong melo ulaui uterlambat, majjenne ka. Pesanna gurutta. Misalna meka lao Sengkang, nokko ka Sidrap monro ko bola. Jaraknya dari sini 87 kilo, dari Kulo sampai ke Sengkang kota. Iya ko witai makkeda normalna, de naudapi. Majjenne na tu. Purapa majjenne, nappa millau doang. Ko barakka'na iya jenne e, tapalettu ka tepat waktu. Iyami lau yakini tongengi wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, sudah hampir jam 8 saya masih di Kulo, Sidrap. Saya tiba di Makassar itu pas jam 9.45. Mammotoro ka, dewa moto kene, mamoto ka dodaki. Jadi, melo tette 8, usalaiwi Kulo, tapi memang saya setelah berwudu langsung millau doang. Pun, tapalettu ka sebelum tette 10. Karena menurut informasi, gurutta icemme jam 10. Karena disolatkan di Masjid Raya. Jadi makkeda, "Puang, tapalettu ka tette 10, sebelum jam 10." Dua mi bawang onroi leppang. Yang pertama, ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya singgah di situ bacakan Fatihah, kemudian willaui barakka'na makkeda ka walli. Saya minta, "Puang, barakka'na ya walliwe, usahakangi, yang penting wedding ukarawa gurutta." Kemudian lanjut, saya tiba di kedai Hikmah itu, yang perbatasan Maros, leppa bawa mak minum, ambil air minum, kemudian lanjut perjalanan. Jadi saya itu cuma 1 jam lebih dari Sidrap, tiba di Kelapa Tiga, Makassar. Tapi de to seddi malessi. Dan dua kali saya lakukan, satu kali ketika dipanggil khutbah di Masjid Modern Kurir Langit okko Berru, tette 11 ni wengka mopa ko Kulo, wallupaiwi makkeda engka jadwalku ko Berru. Itu pas Berru kota sebelum masuk dapat Islamic Center, di situ ada jembatan kecil, di situ belok kanan masuk. Ke masigi ko tilala makanja ladde. Namanya Masjid Modern Kurir Langit. Sininna Pak Jumae manre esso maneng okkoro. Jadi itu prasmanan. Jadi setiap hari Jumat makan gratis. Degaga bola manokkoro, tapi maega Pak Jumana. Sebab orang-orang dari kota itu masuk. Dan itu masjid 0 rupiah saldonya. Tapi magai, iya ko engka bola tau kasiasi nabangun. Nale bantuan dari uang, tania di masigi, memang ditulis di situ. Ini untuk infak tunai, ini untuk barakah Jumat, ini untuk zakat, ini untuk anak yatim, ini untuk pondok pesantren. Jadi makkeda ko napatama to ke pesantren, nabawangi pesantren. Ya ko infak tunai, ya naro napake bangun untuk masyarakat yang tidak mampu. Jadi itu pengelolaannya luar biasa. Nollika lao makkatobba, tette 11 tuli engka mopa ko bola, Pak, wallupaiwi, makkeda engka jadwalku koro. Setelah saya lihat, tappangkai mattelepon, nakkeda posisitta di mana, makkedaka engka mopa ko Sidrap. Dan itu naik mobil, dewa motor. Saya bawa mobil. Alhamdulillah, saya bisa tiba itu 5 menit sebelum jam 12. Pare-pare ni biasa wola sijang. Tapi ini sampai baru kota. Tapi engka barakka'na ulolongeng. Saya pegang setir, lawitai jakku, de nalari jang. Leppang memetto. Udapi mani baru kota, nappa luppa jarung. Jadi makkedaka, iyana namassu gurutta. Makkeda engka tu tau millau doang tetap diperjalankan, hanya waktu yang ditahan oleh Allah. Ternyata iyanaro hakikinna makkeda gurutta, iyatu jenne'na malaikat. Kenapa Nabi dicuci sebelum di Isra Mi'rajkan? Kenapa Nabi dikasih air zamzam? Karena di situ ada hikmah. Iya hakiki sitongenna, tapi ini bisa disederhanakan maknanya supaya tapahangi. Makkeda iyatu jenne'e yang nggak biasa, tapi engka hakiki ilalenna kada deni rissa. Saya yakini betul itu, Pak. Dan aga barakka'na, wettunna mate gurutta Kiai Haji Abdurrahman, wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, laitutu tangae, ditutup rapat, tidak boleh masuk. Profesor saja dipanggil satu-satu. Tapi pas yakka gurutta, tabbukka tangae, saya langsung masuk. Jadi saya sangat bersyukur, mappammula icemme gurutta saya ada di situ, dikafani, kemudian disolati pertama sampai dimasukkan ke dalam lahat. Saya tidak pernah lepas, selalu ikut di ambulansnya di atas. Jadi tuli wakkatenni gurutta gangkai patama kalabbong. Makkedaka itu barakka'na tau panrita. Luar biasa. Jadi saya hanya berdoa. Sebab tidak ada yang tahu. Yang ada di dalam itu cuma anaknya dengan saudaranya satu. Kemudian ada menantunya satu, kemudian ada satu saya tidak kenal. Iya miro sibawa sapiri. Tapi setiap onro rajinna, iya ko nadapi wettunna ko Masjid Raya, kenapa saya bisa masuk di bawah keranda? Pasti palenna gurutta engka kakku sejeppena. Jadi itu ampai makkeda iya ko Puang Allah Ta'ala memudahkan siddi aga-aga. Ternyata luar biasa itu, Pak. Di situ saya yakin betul. Nasaba mabbossewa memang to makkeda de. Yang penting ukarawai gurutta. Ini makanya anak-anak yang sekolah di pesantren itu yang pokok sitongenna. Aja na to massarassi bajenne'e, ko meloki lolongeng barakka. Itu jenne'e luar biasa, Bu. Ini penting saya sampaikan. Padahal ini amalan sehari-hari. Tapi magi jenne'e sitongenna, ternyata di dalamnya ada nur yang luar biasa. Jadi ini cerita yang saya sampaikan, aja takkada sebagai kebanggaan, tidak. Melo mapannessai makkeda sitongenna, aga narampe tau panrita yang dianggap rahasia dulu, sebenarnya itu memang ada. Cuma kasat mata kada de nirisseng. Namun iya de to yakini mati makkeda, oh, ternyata lari lokkui. Jadi ini penting saya sampaikan. Maderri wola, Pak, Sengkang Sidrap di sini hanya 32 menit. Itu 80 kilo lebih. Kemarin saya ke Bone juga terlambat, bisa. Itu jenne barakka. Tapi mabbala memang tokki aga. Mabbalaki. Jadi memang berserah diri penting. Tapi bersandar kepada amalia itu penting. Itu ampai, Ibu, meki lao pasae, ko ciaki makkeda jakkamma nengka tau kucci aga-aga kong kemaga ajenneki. Karena berwudu itu didampingi oleh malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, biasa pitanai. Niga tasibawang engka. Iyako makkedai caleleku atau cadiddikku, berarti dia tidak ada wudu. Tapi iyako engka tu jenne'na makkeda, insya Allah engka mo malaikatna Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jenne'na itu. Itu bedanya. Jadi, saya pelajari itu, Pak. Jadi, engka memang tu. Ina tu nakkeda gurutta, iya ko cadi, iya ko engka ko, maja makkeda cadidiku. Celeleku aja. Selama engka jennemu ada malaikat yang mendampingi. Yakin, makkeda tuli engka. Yopu idi makkedaki cadidiku. Onro tona, namo lampu oto, biasa to setang. Hai, anu makkeda, hai, hai. Nah, ini kenapa? Karena kita tidak yakin bahwa ada malaikat yang menjaga. Nengka hadang, Pak, engka karin. Karin itu kan ada dua, ada dari jin, ada dari malaikat. Ada. Ya, ko jin, karin malaikat itu kan itu yang membantu. Aja tamaselang, iya ko iya tu nayakini tau panrita de demi titai. Apa majako titai? Iya ko titai iya tu karinta malah sauluki pada kita jangangnge. Lese, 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 mereka tidak. Lese, lese, aku kute, pelaba kain. Begitu. Iyana tu nengka gurutta, biasa tembus e pakkitanna, lai bukkarengngi kasap ko Puang Allah Ta'ala maderri manenna yasengngi tau jangeng, padahal de engkami jin pole. Sejarahna itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle manessa. Ketika Ustaz Saparuddin Latif mungkin pernah datang ke sini. Ustaz Saparuddin Latif melo lo luar negeri massikola. Pesawat janjian jam 1 siang. Naluttu ko Juppandang lao luar negeri. Tapi millau permisi ko gurutta mappammulai ele nalao mangolo de nengka nietteki. Pura mani loro nappa yetteki. Aga naseng Ustaz Saparuddin Latif? Iya ko de namette gurutta de jokka. Taroni laba maneng tau. Karena tiket jam 1. Tapi purai massempajang loro tauwe, nappai gili gurutta podang. Makkeda, "Aga tu, Nak?" Ya juga. Padahal mappammulai ele nengka. Iya ko tau makunru pahang, naseng tau pagajana ilaui bolana de natetteki. Pura mai nakkeda gurutta, iya tu na, nampai dewa wako ada nasaba engka manengngi tau panritae situdang. Padahal de gaga nita. Engkai gurutta pole Sengkang, engkai gurutta pole Parepare, engkai pole Bone, engka manengngi sipulung. Jadi iyaro jolo wewa sipabbicara, selesai massalae, nappa wewa kuada. Nappa napodang, iyatu tiketmu tette 1, tapi de naluttu kappala ko de natette 5 rebe. Jokkana. Dalai pesawat sampai jam 5 sore baru terbang. Lettu tomani gurutta Saparuddin Latif di bandara. Coba, barakka'na tau panrita itu. Tapi de nirulle tangi ero ko tau de namakanja keyakinan. Ya natama tuli dite, "Wah, tette 1 je." Ah, jadi nama salai bawa. Ah, di sini bedanya. Ya toh. Jadi engka memang totu aga-aga di luar dari kaidah. Ya toh. Jadi ini penting. Makanya, itu ampai ko tollo bolana gurutta, gurutta yang ada di Sengkang, tau panritae, tollo bolana, ko de nattekiki ulama yang kasaf aja tamasessa. Magai, kemungkinan engka tamunna lea. Dan itu saya sampaikan karena itu ulama rasakan yang memang tembus ke situ. Tapi iya ko tau biasa naseng itu jangan. Dari mana nak bawa? Tania balinna bicara, iya mabbicara, katona iya mabbicara. Itu karena dia kasyaf. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah pernah dibukakan oleh Allah tabir penglihatan. Imam Malik makkoto. Imam Malik sampai-sampai de nasalai bolana selama 1 minggu magai. Naisseng maneng tau madosa. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, itanai, magi tattole, magi tappelo, aga naseng, iya ko de wattole, wisseng maneng dosamu. Untuk menutup itu saya merokok. Jadi itu guru saya. Jadi di luar ini, Pak Bu, saliweng. Magai. Nasaba ternyata tau panrita amalan sunnahnya kuat sehingga Allah berikan keistimewaan itu karena cintanya kepada Nabi. Jadi lettu makkokkoatu, Pak Bu, ko tau matanre pappojinna lao ri Nabitta dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi, maka Allah pasti angkat, angkat, angkat bertahap. Kadang lisannya adalah apa yang dia sampaikan maderri de nalakkalengnge, tapi justru nanti terbukti di kemudian hari. Magai, apa iya tu wallie maddupa-dupang. Engka yaleng kelebihan mulle missengngi peristiwa yang akan datang, engka yaleng kelebihan misseng maneng gunana sewwa-sewwae, iyatu ampai engka tau panrita makkeda iya gunana, akkoa gunana iya. Iya daung-daungnge akkoa gunana. Iya aya'e wedding ibaca makkoe. Ko ibaca sipolo nappa iya yala sipolo makkoa gunana. Karena memang itu Allah berikan ilmu di situ. Jaji, paddissengeng manemmu iya tu, Pak, Bu. Nah, iya penting sampaikan. Jadi, di ibu-ibu e, sitongenna makkuye. Namotu anu cedde'ni, istilahnya ibadah sunnah, yang penting tulle pannennungeng. Okko mitu monro, istiqamahnya penting. Sempajang sunnah duha, yang penting istiqamah. Aja takkadang kepinrengnge melo iwaja, ya madduha si. Ya ko leppa sinrenna, baja si. Nah, itu, ya minoto mattahaju ko maccanringi lakkainna. Ya ko normal si, baja si. Tidak. Lakukan ibadah memang karena cinta kepada Allah, jangan karena hanya mengejar dunia. Aja na iyaro pokok. Tapi perlu dilatih lebih awal. Pa engka tau ijancipi pahala nappa melo majjama. Tapi to nak guru makkuatu. Ipoda kadang keroje pala lao muce e, walekku 100 sebbu. Iya ko de nipoda de nalao. Engka tau makkuatu. Engka pegawai makkuatu. Atau sure kadang kerojo pala muce tappa makkeda siaga jinna. Engka to tau de nipoda najamai. Ah, makko matitu sitongenna sellengnge. Iyatu ampe ki lalenna agamata, engka tau ipoda memang, siapa yang melaksanakan, begini pahalanya. Orang yang melaksanakan ini, begini pahalanya. Apa engka memang to tau deana mejjamai ko de gappalanna. Ipodangi. Itu. Padahal ada yang lebih tinggi. Narekko engka anak guru tuli majjama, majjama de nisuro, ya nengka siagaga napigau sino untuk mappadeceng, maka punggawana iyatu maderri malengngi bonus. Makkuani tu lebba'ni to tau panritae, de'e nalellung pahala, tapi aga pale nalellung? Pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai kita cari rahmat Allah, pasti dikasih yang lebih. Tapahami? Tapi engka penting, podangi untuk anak-anak. Juga ini anak sekolah. Sibawa tau makanja agamana. Aga? Engka kisah, Pak, Bu, ini kisah saya dapat di buku Karamatul Aulia. Ternyata engka ciddi walli tau panrita loppo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangnge." Naseng, "Magai?" Naseng, "Wita asemmu engka ku ilaleng neraka." Pajaini, namo massempajang ko de to mutama suruga, kesemmu ku ilaleng neraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja na massempajang, mappisau. Manennengi malaeka'e mite tuli massempajang, jadi napodang. Kada pappisau bawanni, Pak, tette ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Ai, tennia suruga siba neraka wassempajangeng. Kene tennia parentana Puang Allah Ta'ala de ujamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kene tennia iyaro bawang ro mancaji dasar, de wassempajang. Iya ko suruga mi na neraka, tennia Puang iyatu, anu napancaji mi Puangnge, makhluk mi iyatu. Tennia makhluk e wonroi wakkasiwiang. Takkajenna malaeka. Rewe kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewe naitai asenna lette lao ku suruga. Tassela malaeka. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rabb, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Ya malaikat, wahai malaikatku, inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Jadi namo maga dosana tauwe ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Berkat ibadahnya yang ikhlas, saya pindahkan dia ke dalam surga. Itulah takdir. Tapi rewe sia malaika e massempajang subunna. Itu kan sempajang pennionna, sanna pura massempajang subuh, rewe podangi. "Eh, Pulang, assempajang no. Engkani asemmu ku suruga." Naseng, "Tennia iyatu urusu. Tennia urusakke tu." Mammekkomi malaikae, meloi madde malaika naseng jolo-jolo. "Meka tanaiko. Maga memang inangka sakoko neraka." Napodangi, "Jolo-jolo, aja murewe, meka tanaiko. Maga memang inangka sakoko neraka." Makkeda, "Dega muingerang." Dalam riwayat itu ada dua. "Dega muingerangi," ada mengatakan 28 tahun yang lalu. Di lain riwayat mengatakan 38 tahun yang lalu. Wallahu a'lam di mana. Yang jelasnya, ulama banyak menggunakan 28 tahun yang lalu. "Dega pe naseng muingerangi 28 taung labe'e, purako massempajang subuh, muliu-liu okko yase'na sujjadammu. Museddingngi indo'mu mallaleng pole ri kamara'na, lao ri kamara'mu. Tapi muissengngi makkeda melo isuroka lao mala wai, sehingga muajjai matinro. Muajjai matinro. Nabukkai tange'e indo'mu, naitako makkapajjang, nayakini makkeda matinroi anakku, matekkoi pura massempajang, de nasuroko, alena lao mala wai. Macai Puang Allah Ta'ala karena engkau mengelabui ibu. Iyanaro passabareng naengka semmukki lalenna neraka. Bayangkan, Pak. Ini yang bahaya sekali. Maka ega tau makanja ekonominna, maga komai makanja, takkalupa lokko indo. Padahal de namacai indona. De, aga pe napigau? Najjani matinroe. Apa nasa iya ko naite mella matakku nasuro lo mala wae. Jaji najjai matinroe. Ibunya tidak marah, justru kasihan melihat anaknya. Karena kasih sayangnya, dia tidak berani membangunkan anaknya. Tapi apa yang terjadi? Allah murka karena dia mengelabui ibunya. Jaji aja takkada macaipi indo'e namacai Puang Allah Ta'ala, tidak. Boleh jadi karena hal kecil menyebabkan Allah murka kepada kita. Untuk anak yang menuntut ilmu, mattuntu paddissengeng agama, de nulle lolongeng te barakka narekko de napole sujud, artinya sujud minta restunya orang tua. Makkuami tu. Iya ko meloki malomo ko jama-jamatta iyami tu. Magai? Ridallahu fi ridal walidain, wa suhtillah fi suhtil walidain. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka ki indo ambo. Na magampang je tilolongengnge. Iyanatu iya mallinoe, tonroi mangillau. Istilahnya indo ambo'ta minta keberkahannya supaya Allah menurunkan berkah. Indo, tillau doangengnga, masalah magi-magi kasi na malomo jame jama-jamang. Engka gaga melo jama, pasabbi indo ambo'e. Magai? Nasaba nanti Allah berikan keberkahan. Makkomi tu. Iyatu ampai engka yaseng sungkeman. Tapi mega tau sungkemangnge nalai sebagai media, aga istilahnya ro? Media naccule tania deni taddenni hakikinna. Lahir-lahir mani mega supaya isoti mani makko dokter ini magani. Banyak ulama tidak sepakat dengan itu. Sungkeman itu cari waktu ketika kita berdua dengan orang tua. Ndak usah nampakkan di depan orang banyak. Pak, ya ko ku yolona tau ega mega bau limana tomatoanna, ya ko de gaga tauna nasalai bawang. Nah, ini yang jadi masalah. Karena magi politisasi agama. Ya mai. Kemudian, rewa kape macede. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, magi je nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, to? Magi nasuroki. Magi nasakada, istilahnya magi salawa e napenting ladda. Nasaba memang Allah juga bersalawat, malaikat bersalawat, tapi masing-masing beda. Tapi magi nasuroki massalawa. Iyaro Nabitta, Bu, pada katongi. Pennoni wae, air itu adalah keselamatan. Pennoni, sudah full. Tapi iya ku ipatamai wae cedde, megangi tabbolloe, naiya monroe. Begitu juga dengan salawat. Nabitta sudah diyakini dan penuh dengan keselamatan dan keberkahan. Tapi illau doangengngi natabbollo barakka e lokko ridi. Iyanatu ampai, iya ko engka tau macipi pakkalinonna suroi massalawa. Pegai salawat. Engka sussana, pegai salawat. Namagai? Allah akan mengangkat segala kesusahan orang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Tapi engka salawat, upasengngi, tabaca lali akkasiratu ko wenni Jumat. Sekarang ini kan malam Jumat. Jadi setiap malam Jumat tabaca kasiratu salawat. Magai? Supaya talolongengngi syafaatna Nabitta matu ko seri munri. Iyatu tau lolongeng syafaat, Bu, nomoro siddi tau purae mannippi siruntu Nabitta. Iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja tamacai selama 40 esso. Ko engka tau de to nengka namacai selama 40 hari, insya Allah mudah ketemu dengan Rasulullah. Ya, aja tamasussa, aja tamasussa, aja tamacai laleng gangka 40 hari, 40 hari itu. Setiap mau tidur, bacalah qad ja'akum empat kali. Dua ayat terakhir Quran, surat Taubah. Kemudian jangan berpisah dengan wudu. Kita secara sebagiannya. Kemudian perbanyak salawat kepada Nabi. Di setiap waktu itu banyak bersalawat. Iyanatu ampai to panritata napagguruki makkeda, iyanatu tuda-tudang salawatki matteru ri Nabitta. Tapi ero salawat e, Allahu, Puang Allah Ta'ala, masalli, Puang Allah Ta'ala, ala, Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa palette paringeratta lao ko Nabitta. Jadi, iyanatu nakkeda lapaleng sibawa paringerra sisala. Iya lapalengnge wedding yappagguruang, iya paringerrangnge mesti ditalakki. Jadi, iya ko tabaca Allahumma sholli ala Muhammad, Allahu paringerrangnge okko mopi Puang Allah Ta'ala. Masalli okko mopi Puang Allah Ta'ala paringerrangnge. Ala okko mopi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad nappa tapalette lokko Nabitta. Iyatu salawat yang dibaca. Aja makie. Wallahu a'lam apakah, tapi ulama meyakini itu. Makkeda nengka tau massalawa na iya motu paringerrang napake matteru akan tembus itu. Coba kan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jaji apa nalette paringerratta lokko Nabitta narekko tabacai Muhammad. Jadi ko makkedaki Allahu, paringerratta ki Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Aja takkeda, Allahumma salli ala Muhammad, salli ala, Allahumma salli ala, Allahumma salli. Magaji koda koro baca ya, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Biasa ki mangkalinga. Atau burung beo, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Makke palaga. Tidak ada pahalanya. Tapi mabbere selleng. Maccabbang aga, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal dakkoroi. Apa dia dapat pahala? Tidak. Kenapa? Karena hanya lisan yang membedakan makhluk binatang dengan manusia, karena ada ruhnya ketika manusia yang membaca. Jadi, iyanatu ampai makkeda ajani baca bawang, mega ladde kammai dibaca bawang, na degaga ise'na. Nah, itu. Biasa ki runtu aga-aga maega degaga ise'na. Iya sireppa, oh, kosong. Pappe, oh, kosong. Degaga. Degaga. Makanya liseri. Iyanatu nakkeda tau panrita, massempajangi, rokoki, usahakan nengka paringerrang. Usahakan. Apa itu ko sempajangi bacai cuma lima. Fatihah, salawat, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Lima mitu baca wajib ko sempajang. Selain itu sunnah. Jaji ko engka tau memang sempajang, Pak, nakkeda dewa apalagi bacana sempajangnge tau kunru ladde iyatu. Na lima mi baca wajib. Allahu Akbar, Fatihah, salawat, syahadat, bere selleng. Ini tu wajib. Bacana rokok sunnah, bacana tokko pole rokok sunnah, bacana wajib sunnah. Bacana duduk di antara dua sujud sunnah. Tahiyat dua mi wajib, salawat mi syahadat. Subhana rabbiyal azim itu cuma sunnah. Tania wajib, rokok mi wajib. Makanya ko engka tau massempajang, Pak, nakkeda dewa sempajang, Pak, dewa apalagi bacana, tasuroi lokko naiya Pak Guru, 3 mi menne nassempajang. Iya miko melo ibaca maneng ibacana, siladde memangngi. Tapi iya miko iya bawa ji, Allahu Akbar. Baca di Fatihah. Makkeda de naga surah wapala, Pak Ustaz. Fatihah pe memulai Pak genne kedua. Yang pertama menurut Syafi'i yang wajib, yang kedua adalah sunnah. Wedding. Mabbaca surah pura selesai, rokok ki. Age baca, subhana rabbiyal azim. Tapi dewa apalagi Ustaz, rokok bawanni. Namo makkeda meni, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Namo iya mitu tapau. Aja mita bicara. Itu. Apa dega iya apa? Tokko pole rokok dega tabaca, nasaba dega tapala aja manna. Karena tokkongnya wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyat e paccappureng mi wajib, bere selleng lao tau e wajib, lao bio e sunnah. Jaji iya ko engka tau memang sempajang, na de napala ibacana, iya banna lima jo tapaggurungeng. Massempajang itu. Makkeda de apa wapala Pak Ustaz, sianraka je, laoni mabbere jama ko masigi e. Iya nakampa imangnge, kampa toni. Magi manengka mana. Maka gampang. Iya miko meki baca manengngi marejjing memang. Doa iftitah bawa 14. Kega mega pake. Iyanatu ampai okko agamae engka standar minimal, engka standar maksimal. Nah, itu. Jadi engka standarna tu, engka standar jenne makoto, majjenne, nabissa bami limana, nappa majjulu mata. De nabissa lima, masuk bai majjulu mata. Ka jenne wajibna, membasuh muka, dua tangan sampai siku, mengusap kepala, de nappa wido cili, paddo cili nappa ngewangi. Iya docile rupai atau ului. Nappa ejewe kan eppami to. Magai di ko me pasukku, mabbissa lima, makkalibommi, patamai wae ingae, ipakedo-kedo ko kacicci, nappa majjulu mata, nappa limae gangka sikku, nappa ului siba docile, nappa lokko ajewe. Ko me pasukku. Tapi engka pa yase'na iyaro, kega? Iya ko nabissai limanna, napakanjaki paringerranna, mabbismillah jolo, nappa mabbissa lima, nappa millau doang, tajagaiyangnga limakku pole ri anu masala. Makkalimommu tajagaiyangnga timukku pole mabbicarakka, mabberekkada anu masala. Iya ko majjulu matai, tapancaji rupakku maccahaya, tajagaiyangnga matakku untuk aja nitai anu masala. Makkuami tu, itu yang sempurna. Tapi engka pa yase'na iyaro, kega? De najjenne narekko de nasibettu sibawa atinna, iyanatu naseng jenne hakiki. Engka tingkatanna. Makkuami tu. Jadi, de tu, Pak, Bu, iyatu agamae makko tu, sempajang makko tu, engka tau, oh, maka tenna massempajang, engka to tau tatongka-tongka, yang penting jama. Makkeda gurutta kali sidenre, engka nengka mujama, engka naitajeng, iya ko dega mujama, dega itajeng. Kada itimbang maka pai tu nak tanri timbang anu de, bettuanganna ko engka mujama, engka itajeng, ko dega mujama, dega yassurungeng. Ka ko besori monri Nabitta matu tulungi, pakkeda makkuami tu kemampuakku, Puang, idi mani bawang. Selesai. Iyo, pokoknya dia jama, makkeda Puang, aga je mi, iya ko na dia tu gambang. Kan makitu, jadi di situlah kehidupan sebenarnya. Yang penting makkeda ka sempajang muki, Pak. Iya ko engka tau makkeda makkeda ro tumba lalinro mendega mulolong podai kada taniaga pi palolong ko engka na bellang. Pallolongenna itu. Makkuami tu kehidupan. Jadi, sikkirie tapammulai jolo. Makkeda de apa je ikhlas, Ustaz? Subhanallah, subhanallah, taroni. Iyatu de na ikhlas, ipabbiasa jolo. Iya ko teddeni matu, iyatu de na ikhlas, ikhlas ni dosanna. Jaji iyatu nana lai passa memang topa jolo massempajang, barasa jolo. Iya ko manu, pokokna pekku carane rede, nassempajang ko. Tapi iya ko teddeni matu iyatu, makkeda tuli suro pai suro, pateddeni tu menjadi ikhlas. Passidakkai makkoto, ilati patu jolo. Iya ko teddeni matu iyatu latihangnge, ikhlas ni tau, insyaallah. Masing-masing ada tingkatan. Iyatu ampai dalam agama makkoto, Bu. Yang terakhir, saya wasiatkan, ini penting. Engka tau panrita, sininna agagae napigau'e napahadere maneng Nabitta. Istilahna napahadere, degaga agaga najama, degaga sunna ilalenna. Itu salah satu maknanya. Degaga agaga najama, denaga sunna. Manrei, beppa, ciddi, tellu. Apa iya ko duai genna bali. Sunnahnya kasi ganjil. Itu ampai ko massempajang to mate itu suruh pagenna tellu saf. Karena ganjil itu sunnah. Manreki beppa, iya ko ciddi sunnah. Tellu sunnah to, iya ko duai ka genna bali. Jadi sunnah di dalamnya itu. Mabbismillah ki menggunakan tangan kanan, makko maneng tu. Kemudian, engka agaga ita jolo, pakanjaki namo tu minungnge, iya ko Nabitta tu minung, mabbismillah jolo, nappa natongai ciceng, nappa akkatellu nemma. Iya ko pun nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka to makkeda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Engka to makkeda nao macica mabbismillah nappa ninung, nappa nemma, nabaca alhamdulillahi rabbil alamin, nappa mabbismillah sipema, nappa sininung, nappa sinemma, makkedasi alhamdulillahi rabbil alamin, mabbismillah si nappa ninung, nappa si alhamdulillah rabbil alamin. Itulah sunnahnya nappa ipalenna wae. Yopi di tongka cica. Engka lalo tau runtu minung, Pak, dena tatutu sumpana nakababa. Ini jadi masalah. Magai. Ternyata makkeda tau panritata, iya nengka agaga ibaca salawa, nappa yaccuri sunnahna Nabitta, maka itu akan menjadi berkah dalam tubuh. Inatu nakkeda gurutta aja muanre dalam keadaan junub, karena 40 essona natolak dalle. Kecuali dalam keadaan ada wudu, kejenne. Tapi makkunrai halangan, jangan berwudu, itu hanya untuk laki-laki. Kanya wenni riolo rampe, aja tabukka jendela ko pura massempajang assara. Sebab itu mengundang datangnya jin, kemudian menolak datangnya rezeki, aja tasanre ko do pintu, 40 essona dalle itu natolak. Kemudian aja tallullukeng waju ipakewe, mattengangi pake nyallullukeng, itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Ada di kitab Akhlakul Ibadah. Makanya hati-hati. Jangan melumuri tangan dengan tanah. Malaki tanah mate ki nyallullukeng ko tanah makko. Maderri itu atau tanah yala le gosokeng makko napaja mate. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Makanya Hati-hati. Iyatu ampai tau panritata riolo, engka istilah cappu araba, engka istilah mampu kamisi, engka metto kitab. Kitabnya itu adalah Kanzun Najah was Surur yang menulis Sayyid Abdul Hamid, Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Nah, iyanatu nengka istilah cappu araba, Pak. Iya, ko Rabu terakhir di bulan Safar, Allah menurunkan bala, napano iya bala e pole Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia, 321 bala. Iyatu ampai ko uleng Safari, makkeda Jawae, Rabu Wekasan, Rabu terakhir di bulan Safar. Aga ipigau? Mabbaca Yasin, iya ko nadapi salamun qaulan mir rabbir rahim, la yulangi akka 313. Magi na 313? Karena 360 hari dalam satu tahun, dilepas hari Jumat, sisanya 313. Maka jumlah tolak bala selama satu tahun. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi yang dikenal dengan ulama waliullah dari Makkatul Mukarramah. 12 taung okko Massere, aruwa taung okko Siria, 13 taung okko Mekkah, aruwa taung okko Kudus, tama Sulawesi Selatan, 3 taung lebih. Makanya, maega tu aga-aga nattea tau panritae, itu karena ilmunya tembus. Yopi de na monrie, makkada bawammi. De na wedding. Salai tau panritata riolo makkedai pemmali. Yasengnge pemmali, wedding haram, wedding makruh, wedding membawa mudarat. Jadi itulah kalimat halus. De nakkeda paccaramai tu riolo, haram, bid'ah, aga pe naseng, makkedai pemmali. Nasaba itulah kalimat lembut yang bisa mewakili haram, makruh dengan mudarat. Nah, itu. Jadi, iya tu ada napake to matoa riolo. Saya kira, iya penting usampaikan ni, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddesanna Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta itu Inna A'tainakal Kautsar. Tapala mo to? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Yaitu ampai surah andalanna makkunrai yaitu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkada surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladde nonroi makkunrai pake Inna A'tainaka. Mega ladde. Mabbaja balei na amis, ya ko meki paja makennye agagae, ibissai sara yasenna, Inna A'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka aga-aga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna okki yase'na, manasu ya. Itu ada. Ya kongka tello, mabbettu kui wettei, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu ya. Maladde bombangi ko to memang kappala, tatajengi nona, engka tu bombangi menre, ya ko menre ya aja, nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang ya. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu tokko mangaru terri, tapatadangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na. Yase'na pala limatta tawerrung tabacangi Inna A'taina kekicang. Aja na langsung, Pak, maderri tu serru matanna nanakko langsung. Ipatadangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu Inna A'taina surah yang paling pendek tapi sarat dengan manfaat. Ya, mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم أنت رب ذو الجلال والإكرام، رب العرش العظيم، رب خالق كل شيء، رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب خالق كل شيء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.